Ari, vos o Has al medio. Una por una, miren la marca, chicas, dase vuelta. Bien, Juana. Bien, Katy, la presión. Cambio. Dale, ocho. Rosa. Voy, voy, Mili. Juega uno. Mirad arriba. Dale, chicas, vamos bien, dale. Date bien abajo, ¿no? Ahora subí, ahora subí, vale, subí, subí, subí. ¿Y eso? ¡Sofi! ¡Sí, gol! Casi, casi. Ahí va, ahí va. Pase seguro, chicas. Si no sale, bien, se quita. Quieta, quieta, quieta. Ahí va. Ahora sí, ahora sí. Muy bien, muy bien. Blanco juega lateral. ¡Arco! Juego. Bien, pelota. Bien. Pase, pase. Juego, juego, juego. Venimos acá. No, la doy yo porque la fui por dos. Por eso. Más rápido la doy. Arquera, vale directo, ¿sí? Bien las dos, bien las dos. Bien, Mai, bien, Mai. Tranquila. Tranquila. Vuelta, vuelta. Estoy, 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 molesto, molesto. Sigo. Sí, molesto. Bien, sigo, sigo. Tranqui, pa, tranqui, pa. Bien. Bien. Arriba. Bien, Ari. Juez, cambio, juez. Bien, Ari. Juana, anda por izquierda, vos. Bajo, bajo la pelota. Bajo la pelota. Tranquila. Oh, perdón, no, tranquila, tranquila. Vicky, agárrala. Tranquila, juego pensando. ¡Vasco!